الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جن سبرانه يون بنتا ميرين ربا يون تا تتيت គឺការអានសិភើមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃគោលជំនឿរបស់យើងអញ្ចឹងការពិសាស្តាមុនយើងស្លេះនៅត្រឹមតួនាទីរបស់មឡាយកាត់បានន័យថាយើងជឿជាលក្ខណៈលម្អិតជាមួយនឹងមឡាយកាត់មួយដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានបញ្ជាក់ប្រាប់ឈ្មោះនៅក្នុងកូរ៉ានហើយនិងនប៊ីយើងសល្លល្លោះអាឡៃហ៊ីសាឡាមបានបញ្ជាក់ប្រាប់ឈ្មោះនៅក្នុងសុន្នាហ៍របស់លោកនៅក្នុងសុន្នាហ៍របស់លោក យើងដល់យើងបានរៀនរួចហើយអំពីជីប្រេលមីកាអែលអ៊ីស្រាហ្វែលតែអ៊ីស្រាហ្វែលជាថ្ងៃនេះយើងនឹងលើកយកមឡាយកាត់មួយរូបទៀតដែលទទួលបន្ទុកផ្នែកដកយកជីវិតរបស់យើងដកយកពលឹងរបស់យើងដល់រូបដែលយើងហៅថាញាវ៉ាឬក៏រស់របស់យើងនេះគឺមានឈ្មោះថាម៉ាឡាកុលម៉ោតមានឈ្មោះថាម៉ាឡាកុលម៉ោត ចឹងឈ្មោះរបស់យីប្រេមម្នាក់ហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះគាត់ថាម៉ាឡាកុលម៉ោតគឺម៉ាឡាយកាទទួលបន្ទុកឬស្លាប់បានដកយកជីវិតហ្នឹងឯងតែតើនឹងឈ្មោះនេះគឺអល់ឡោះស៊ុបហានតាអាឡាបានមានបន្ទូលនៅក្នុងកូរ៉ានថា កុល យតវ៉ាហ្វាគុម ម៉ាឡាកុល ម៉ោត អល់ឡាធី ហ្វុកីឡាប៊ីគុំ ស៊ុមម៉ អ៊ីឡា រ៉ាប់ប៊ីគុំ ទុរជាអ៊ូន សូរ៉ា សាជាដា អាយ៉ាទី 11 មានន័យថាឲ មូហាំម៉ាត់ ចូលពោលថា Malakul maut itu Allah SWT bercakap prap cepat ha Malakul maut tentang orang Malakul maut dah ke bencun tekan punya neng dok yuk jibut rebah punya bentop mau punya neng travel terlap tekan mecah rebah punya wing jika Allah SWT bercakap ha Al Muhammad jauh prap tahu menolong tengah ha nek dah dok yuk jibut rebah nek neng kumi cuma ta Malakul maut Malakul maut kumi cuma nek dah tutup bentuk dok yuk jibut ពលឹងរបស់យើងដល់យកជីវិតរបស់យើងនៅពេលដែលយើងដល់ពេលដែលត្រូវស្លាប់នៅពេលដែលដល់ពេលដែលត្រូវស្លាប់មឡាកុលម៉ោតមានសមាជិករបស់គាត់ច្រើនគាត់នឹងជាមេគេជាអ្នកដែលទទួលបន្ទុកដកញយយាវ៉ាជាអ្នកដែលទទួលបន្ទុកដកញយយាវ៉ាក្នុងចំណោមមឡាយកាត់បានគាត់មានសមាជិកច្រើនពួកគេនឹងមករកមនុស្សទៅតាមទង្វើរបស់គេ ប្រសិនបើគេជាមនុស្សដែលធ្វើអំពើល្អពួកគេនឹងមកក្នុងរូបភាពដ៏មហាស្រស់ស្អាតតែប្រសិនបើគេជាមនុស្សដែលធ្វើអំពើអាក្រក់ពួកគេនឹងមកក្នុងរូបភាពដ៏មហាអាក្រក់ដែលយើងហៅថាមឡាអ៊ីកាទុរ៉ហ្មាហើយនឹងមឡាអ៊ីកាទុលអាហ្សាបដែលមាននៅក្នុងហាឌីសដែលវែងដែលនិយាយអំពីរបៀបនៃការដកយកញាវ៉ារបស់មឡាកុលម៉ោតនៅពេលដែលដល់នរណាម្នាក់ គឺមឡាយកាត់នឹងមកដាច់ទទួយភ្នែកមកអង្គុយរងចាំនឹងមឡាយកាត់ដែលចាំទទួលជុំប្រសិនបើជាបកុលល្អគឺជាមឡាយកាត់ទុរ៉ហ្មាដែលនាំមកនៅកាហ្វាន់ដែលក៏អូបមានទឹកអប់មានស្អីយកមកពីសុរកាមកយកមកពីឋានសួគ៌ប៉ុន្តែបើជាមនុស្សអាក្រក់វិញមឡាយកាត់មកអង្គុយដាច់ទទួយភ្នែកដូចគ្នានៅរងចាំនឹងប៉ុន្តែជាមឡាយកាត់ទុលអាហ្សាបដែលមានមុខខ្មៅរូបរាងអាក្រក់ក្លិនដែលមិនល្អរួចហើយ មកមានកាហ្វាន់មានអីមកពីឋានរុះរុះនឹងយកឡើងទៅលើដូចគ្នាពេលដែលទៅដល់លើបើសិនជាបកគលដែលល្អបើកទ្វារមកជន់ហើយមឡាយកាត់មកក្រុមមកក្រុមដែលដើរកាត់ទៅនឹងគឺស្វាគមន៍ហ្មងស្វាគមន៍ហ្មងរុះរបស់អ្នកណាក៏ល្អម្លេះមានក្លិនក៏អូបហើយយើងគេឆ្លើយទៅសួរលហូតដល់ពេលមនុស្សដែលអាក្រក់វិញដែលធ្វើអំពើអាក្រក់ឡើងទៅដល់មេជាន់ទី1គឺបោះទម្លាក់មកវិញតែម្ដងបោះទម្លាក់មកវិញតែម្ដងអត់មានយោចោះមកឯតាមធម្មតាទេគឺទម្លាក់ចោលមកតែម្ដងអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាបានមានបន្ទូលថាហត្តាអ៊ីហ្សាជាអាហាដាគុមុលម៉ោទូតវ៉ាហ្វាតហូរុសូលូណាវ៉ាហុំឡាយូហ្វារីតូនសូរ៉ាតុលអានអាមអាយ៉ាទី 61 មានន័យថា លុះពេលសេចក្តីស្លាប់បានមកដល់ជន់ណាម្នាក់ក្នុងចំណោមពួកអ្នក
ដែលជានិរសារបស់យើងបានដកយកជីវិតជំនួសដោយពួកគេមិនធ្វេសប្រហែសចំពោះភារកិច្ចរបស់ពួកគេឡើយអញ្ចឹងដូចដែលយើងបានដឹងហើយថាអាយុជីវិតរបស់យើងហ្នឹងគឺត្រឹមតែម្ដងមិនលើសហើយក៏មិនខ្វះសូម្បីតែមួយវិនាទីឬក៏មួយពេកភ្នែកនេះអត់លើសអត់ខ្វះទេដល់ព្រឹកគឺព្រឹកតែម្ដង អត់លើកហើយក៏មិនគាត់ដូច្នេះរីស្គីរបស់យើងនឹងគាត់ចឹងដែរប្រសិនបើអល់ឡោះសុបហានតាកំណត់ដល់ប៉ុណ្ណាត្រឹមប៉ុណ្ណាហើយរីស្គីរបស់យើងអត់មានខ្វះសូម្បីតែមួយកៈម៉ាស៊ីនអត់ខ្វះទេត្រឹមប៉ុណ្ណាគឺមុននឹងស្លាប់ហ្នឹងគឺអល់ឡោះប្រហែលឲ្យអស់ប៉ុណ្ណឹងមកអត់ឲ្យខ្វះសូម្បីតែមួយកៈហើយហ្នឹងឬក៏មួយសេតមានម៉ាឡាកលម៉ោតនេះចាស់ចាស់ពីដើមគាត់ឲ្យឈ្មោះថាអីគេមានត្រប់ដឹងអត់ អរេអឈ្មោះគេអ៊ីស្រាអែលអ៊ីស្រាអែលអញ្ចឹងតាមពិតយើងអត់មានភ័ស្តុតាងដែលហាឌីសដែលសហីហាឌីសដែលត្រឹមត្រូវកំណត់ថាម៉ាឡាកលម៉ោតជាមានឈ្មោះថាអ៊ីស្រាអែលទេតើណាយើងអត់មានដាលីលឬក៏ដាលីលមានប៉ុន្តែវាអត់ខ្លាំង Dalil biar kelang. Min ulama pikiran ta chi hadis da ksaul. Chi hadis da da'if. Da ak yuk chi ka ban. Tengye? Pantai jeng kom min ke hai tam min nak hang ka ta ye. Kom hai jeng ati. Kena ta jeng ta. Hai tam awai da lo pram nong Quran lo o jeng. Vi shubah nong chet. Shubah nong chet. Jeng jeng at đăng thế ta at chmua nong trai được khao. Nghe jeng at đăng thế ta at chmua nong trai được khao. Jeng đối với dân ban mình chết từ đây từ đây từ đây từ đây tha cô ca rồi bỏ dương cha lịch sử nào vào giờ mà cứ mình nghĩa tranh pi mi kia này đã lên lời mình nghĩa tranh đặt hạt xong bay tay một năng tay được còn một cái cho này cứ dân ta sọp cho mỗi năng đại lìn bưng tay lên đại lìn cao ông bình lư này ca chẳng ở bằng hai nhà đó đại lìn បើកូរ៉ានយើងច្បាស់លាស់តែម្ដងបើសុន្នាគឺយើងពិនិត្យមើលថាប្រសិនបើត្រឹមត្រូវហើយពិតប្រាកដហើយដាច់ខាតត្រូវតែតាមប្រសិនបើមិនមានដាលីលច្បាស់លាស់ឬក៏មិនត្រឹមត្រូវឬក៏ខ្សោយគឺយើងមិនអាចយកមកប្រើការបានទេយើងអាចយកមកប្រើការបាននោះទេហើយយើងអ្វីដែលយើងអនុវត្តតាមកូរ៉ានហ្នឹងគឺគ្រប់គ្រាន់ជាពិសេសតទៅនឹងឈ្មោះមួយនេះ ចុះឡោះប្រាថ្នាម៉ាឡាកុលម៉ោតយើងហៅថាម៉ាឡាកុលម៉ោតគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់យើងតើណាចង់ថាតាមទៀតយើងអត់តន់យើងអត់តន់ហ៊ានថាអីទាំងអស់ណាយើងអត់តន់ហ៊ានថាអីទាំងអស់ហើយប្រសិនបើយើងមិនបានហៅឈ្មោះអញ្ចឹងក៏អត់បញ្ហាអីសម្រាប់យើងដែរព្រោះវាគ្រប់គ្រាន់ហើយសម្រាប់យើងកូរ៉ានដល់ឡោះបានប្រាំមាឡាកាត់បន្តទៅទៀតគឺមាឡាអ៊ីកាត់ទទួលបន្ទុកគ្រប់គ្រងភ្នំគឺមាឡាកុលជីបាលដោយដែលយើងបានរ
đó miền rộng lực trong sân này cứ không hạ đi đây ông bí ca trên đồng nào bọn là bí xoay sáng tới căn đồng bón đó ít đại dân ban là gì ngày một này nếu ông long bê đài lốt lang chi rô sô đồng bồn nâng đây ông bí ca sắp xài bỏ lốt ông bí sáng tới căn phù kê chỉ mùi nâng cam mình tự tôi dốt bỏ phù kê ông bí lột bà này tha nâng bê đài lốt tự tôi và hi máu sắp xài hai con tự tôi mang ca chai tóp tay tụt nâng mà ca chân quát cổ rô vị thi thả bà tư cái này nâng quá cây nó miền nhé tự tù đại miền mây đang nói với chúng ta Abdul Jalil chân có Abdul Jalil nâng tự chụp tự bố lái cứ tự chụp mây đang nòm đạo vả sọc xài thì khôi bà cho ở mây đang nòm tạm mây đang nói ạch chưa tạm ạch chưa tạm nhưng quát xong thả xong lẽ rừng nâng thì không ai bà cà cò khai bởi này anh mình tạm thế còn hơi xin em tầy văn thái mình chẳng thế mê đang ngóm nóng có bàn bạc cả sắp sai chi xa thiên là nạ thái nà bì nóng màu sắp sai chè chẳng phụ lúc còn nóng thế cúp nà bì tại mà đó nóng thì cúp đi từng chạc từng khuyên nóng thế đánh nóng thế mơ nghi nà bì đại bê nô hơi cứ quát miên ca lùng ba bà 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 chất mến tên mà bị bà chất mến tên thay nó hốt đó cót đau từ lọ mà vinh nước mình đang giặt đau từ nay được hai đập bạch smart đầy bạch cá lết bạch smart đấy mình đôi tham mình là bạch cá đôi
ở đằng ấy thì còn là thằng vì bắt mà tay tư xong tư vì phèn mà phèn tư tại mà đòn giờ như bắt cả cái mày này mày bắt cả nơi không nút Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ban miền Prasatha faida anabi sahabatin qad adallatni fa nadartu faida fiha jibril fa nadani fa qala inna allaha qad sami'a qawla qaumika laka wa ma raddu alayka wa qad ba'atha allahu ilayka malakal jibal lita'murahu bima syi'ta fihim fa nadani malakul jibal fa sallama alayya thumma qala ya muhammad fa qala dhalika fima syi'ta in syi'ta an utbiqa alayhimul akhshabain faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bal arju ay yukhrijallahu min aslabihim may ya'budullaha wahdahu la yushriku bihi shay'an. Hadis ini ku riwayat oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ban ai tha pe da kot kompong da tveu damnao ma veng da ban doy tha vi bat bat smart dai vi vul vul vi bat smart dai nang kot srap tae khnyom ko ban khoeng popo muoy bang chim lop la khnyom bang chim lop khnyom ko ban krelek meul khnyom ko ban khoeng jibril ban khoeng jibril jibril ko ban hai khnyom hai nyei tha pat nah allah ban lu neu somdai robos krom ne aing dae ban nyei ma kan ne ban nyei tha avai avai dae ni allah dang thong allah dang oh hai ning ka chlai top doy ka patisat chompu ne dae puok ke ban patisat tru yang mai nang ke allah dang hai hai allah ko ban banchun malakul jibal malakul jibal ban malaikat dal tutul bentuk le sa phnom tutuk le sa phnom dambai oy neak prae ke tam neak chong dam neak chong tveu teu chompu puok ke te noh ye neak aing chong yang mich dal tuk chot dal khang puok nang yang mich ale allah banchun malakul jibal oy teu mich keu malaikat nang tveu tam tae mdong chong yang mich ko ban dae chung bto ma malakul jibal có ban hai khi nhầm ban mà lại có giúp hai Nabi Muhammad hai tháng hai nâng ban xoa cung khi nhầm đòi đòi giả lam một nhầm ban ao giả lam ban ao giả lam Assalamu alaikum đối với dân chẳng hai ban này gì tạm chứ mà lại có giúp bớt này gì tháng ao Muhammad nu cứ từ ta mà vây đại nhẹ chẳng bà nhẹ chẳng khi nhầm nâng dục nung pi ní crop pi lơ bộ kê chẳng ở bài này nung nứng cứ đặt crop abu nâng sát chẳng ở tại mà đầu nách ta phụ kế phơ ạ cọ đạn ra sầu ta chỉ nẹ nòm sao bảo Allah subhanahu wa ta'ala bần tay Nabi sallallahu alaihi wasallam cứ quật mình chẳng thì quật mình hay là mình son sắc rồi còn mình cùng nôm bác năng thể bị bố à vậy để quật phơ cứ mình mết đâm bấy khuôn quật thì cứ đâm bấy Allah subhanahu wa ta'ala cái nhé cứ đâm bấy Allah subhanahu wa ta'ala mình mến quật sập sai đồng tờ rốt luôn là bọc quật đi chứ nhé chứ bạn chỉ cầm đây mình mê chỉ Ali Sunnah và Giả Mã rư cầm đã nghĩa chỉnh bị phơi đã trăm tờ bị phơi đã bất cứ bộ kê tài tài sập sai tờ rốt luôn ấy sập sai tờ rốt cầm là bọc luôn ấy chứ nhé ắt đẹp sập sai tờ rốt Allah nâng ra sâu thì ắt đẹp sập sai đồng bay Allah thì sập sai tờ rốt cầm là bọc luôn ấy cái nhé nét nát đa tam anh cứ chỉ cầm một bài cái nhé nét nát chưa anh cứ chỉ cầm một bài anh cứ chỉ thuốc bay cọ được cọt phơ khóc mình tự rằng mấy cứ ắt bành hà thế sầm khánh còn tro anh nơi chùa mùi anh cái nhé à vậy đại chưa cầm hót bật này phân tích Ali Sunnah Wal Jamaah à vậy đại cọt trong bán cứ trong bán sa mắt được ngon nè mình men chọn bàn mặc ni ăn chọn bàn thế này, sầm khánh sầm mặt từng ngọc ni, tụ bay nè nắng mình mà nó cầm cho mùa dương cả đói, phần đấy, cất phơ sọp thảo vây đầm miên cột an vây đầm miên sơn nát, cứ dương chọn bàn phần này, nghe nhé, à vây đầy dương chọn bàn, cứ chọn bàn ở dương sầm mặt từng ngọc ni, mình men, dương từ chọn bậc căn qua rồi coi dương chọn ở qua đặc cọ men đi. Bốn nẻ khác nơi bè đại dương bỏ sai cà bứt có thai dương nâng cắt sạch đầy ở kỳ nẻ anh đa tua chị Allah đó coi rằng mình nẻ anh mình miên sức đại nà ca cái đại đại cái gì cái gì dương nị di cà bứt
mình men ban này thá dương sầm bát sẽ cái đây ao nhà na chôn nơ ca thì thế nhé nét đây nì gì bài ní miên tập pi một phen thì nét đây nì gì trắng á pi một phen thì tì muối lần lúc họ đang ấy tay mà đỏ ngựa đang ấy tiếng o nhé cái tha dương sập sai từ đầu Quran nâng sầm nát tha chỉ cả bập bại bập mạnh tha chỉ ca mơ nhì kê tha chỉ ca đặt tổ ai kê tha để chọn này đi cà phê chọn này đi naraka chọn này đi vùng về ta là la bịch a tha chẳng cứ chìa mà nó đái là ngôn bộ phê tì mùi bộ phê tì bi chuôn ca quật chạy đè quần tay quật bầm piên lơ ở vây để quật chạy thế nhé đôi xa tế cơ bầm non ở vây mũi đè lẽ tục nó không chất bọc quật rửa đằng giờ lẽ nhưng nơi bê đại dương nị dây ca bịch đại liên Quran đại liên sân này sọp chư mùi nâng ca dô rô bọc bọc na sá hà bạc ta bị in ta biết ta bị in nâng ô la mạ chùm ngon tàu cái nhé nút mình mên chì ca bọc bạc thì mình mên chì ca rơ áng thì mình mên chì ca vì đồng nai kê tha kê nâng à cọ tì mình men chưa ca bò để hà kê tha kê nâng à cọ tì thấy nhé còn tay cứ chọn tì muối cô bầm non cứ chọn cà pi cà bịt rẽ xa ở bàn nơi hiếp bò để sắp nấy ugama islam đội đại Allah subhanahu wa taala bằng cha máu ai là vị dương Muhammad sallallahu alaihi wasallam thấy nhé rẽ xa nâng hay cà phê cầm ao à rương đà cái ông nó về riêng riêng đà máu bà po đó à bỏ đặt bật nè nôm ao mình nút cho lắm là o tay chỉ à cọ tay chỉ là o so tay chỉ máy máy tay chỉ so thấy nhé bật tay chỉ mình bật tay chỉ bật à vậy là miền đà lên à vậy là miền phò tan cho ba lót kẹt chừa thì vấn đề à vậy là nè nên là gì nè đâu là gì thế đôi nè đôi gì đôi xong hai pho lá nè đôi gì đôi xìa cá lá nè đôi gì đôi lo thế nhé à nó chưa chỉ cô cà đâu bao giờ chứ những công chúa vùng về nâng biển sầm đây đại bỉ ru công chúa vùng về nâng biển sầm đây đại kề cái tóc tai láng đập bay ông tiên mà nổ đối đại dương là gì? Bị hai môn chẳng thà mình nu ạc cọ rư cò rư ạc cọ nè kê mình đai một prab dương thà anh nâng ạc cọ hai dương được phơi thì prasan bao một prab thà rương nè chỉ rư ạc cọ hai non thế mà ớt mới đại nam mình hết đây phơi thì vấn đề mau bằng lắm cái nòng rupee đại là o rư ạc cọ nó nhé mau bằng lắm cái nòng rupee đại là o chẳng hết ban chứ mình nuốt chưa nhưng mà đôi Iblis thì mới là bị Adam chăng mấy Iblis mong một prang tiếng anh mau si anh đang tư Allah ham mấy anh mau si đó Adam mình mau tư si thì bên này đây đời sao ta Iblis đang vì luôn lôm vì cha ra vì bùng vụ smart ở đây vì thà anh sắm sọt sắm mua cho mua Allah bảo co sắm mau mà in ni là cụ mai làm mình ăn sẽ hên khi mà spot cho mình đang lo thật khi nhóm chọn lại anh là o bli với thằng chân anh spot nữa anh chọn lại anh là o nữa mà anh prab nữa nhé cứ nhé ai nhưng ta ấp xìa nâng tay ấp bàn nơi nơi cả ấp bàn nơi không than su âm ta thế thì tiếp bàn cho cho tay à thì tiếp lo áo cho tay nơi lợi đầy à thế nhé bùng vỗ cho bùng vỗ làng vỗ cho bùng vỗ làng vỗ cho bùng láng prom tàng đó mình mà ngay là bị anh tham tam này thế nhé chứ dân ta đăng thà rương đại mình là o rương đại mình bịch rương đại ạc cọ chia bạc ca bịch a cái đó chia bạc ca say cái đó vì mình đại nom dân thật phơ hái vì prab tha anh đang khóc thì prasan bao vì prab dân thà dân anh đang khóc anh đang ạc cọ
miên là nam này chưa thì miên là nam này nè ai phơi bàn này còn đấy vì máu không rụp hiệp đấy là ồ nó rụp hiệp đấy mới tới ọt trà đây cái tưởng mình ấy thế từ bốn lái nó đấy mình ấy thế mình ấy thế mình ấy thế mày thế gì vũ chân thật bị phơi đã trầm trời phơi đấy phơi đã bịch nhấp liếp cho đôi lan chân lan những chỉ câu trắng mình trời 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 trắng phơi nó phải dừng vô cho câu tâm mình tích gì từ bốn lái ấp chế ấp lẽ phơi thì si vô mình tinh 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 thấy lẽ phơi ai ô tô mình tinh hay đôi ai dùng cái a so dùng cái a so cái a thay a so a thay nơi phê đại ấp toàn vật lạ dùng khai vật lạ thnòm bìa khai vật lạ ấp hiền vật lộ ấp hiền như thế còn đây nơi phê đại vật lạ tích vật lạ chưa vật lạ ấy lạ thiết công ấy đấy dù dù tới cho phóc có ở đây để thò mặt đàn lên khai bà lạ ấy dì dù lên đăng thà năng bà lạ dì dù tới lên đăng thà hai năng bà lạ thế dù tờ lọp cho mà khăn ông sạch rương dân với thà nà bây giờ Muhammad sallallahu alaihi wasallam nà phê đai mà là cô dì bà nì dì bà con chân thà lấy anh bà em hông bà xanh bà anh chọn nâng dân cả lắp nung nâng ai bố nâng slap tàm bà đòn bà đây nà bì còn ấp ก็อัดเพลินจังเลยก็ทายยังไหมนบีสุลตานบามีประสาทาเตะปนใต้ขย่มสังคมถ่าอัลลอฮ์นั่งบังการใจปีโปเกนเนื้อเนี่ยได้กรุบสการะเตยจมพัวอัลลอฮ์แต่มือกดลอยมีนเฉลิกสังคมถ้าโกนเจ้าจมนอนกายบ่อปูนั่งนั่งคลายเตยจีเนี่ยได้มีนเตาเหตุนั่งคลายเตยจีเนี่ยได้มีนอีมันเข้าใจไหมเมนปัดประกาศโดยกดในยีจังดูก่อนยีจังក្រោយមកបន្ទាប់ពីរំដោះមក្កាមកពលរដ្ឋចូលអ៊ីស្លាមហើយបន្ទាប់ពីណាប៊ីវ៉ាហ្វាត់ទៅមានភាពចលាចលវឹកវរមានការដាស់បោមានអ្នកខ្លះមានកលកលសម្ព័ន្ធខ្លះហ្នឹងឈប់តាមអត់ចេញសកាត់អត់ចេញអីសោះគ្រប់បែបយ៉ាងបោះនោះវាដាស់បោគ្រប់កន្លែងតើបានអាវុធបកាត់គាត់បញ្ជាតបទៅដើម្បីបង្ក្រាបអីហោហែអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែមានតតអ៊ីហ្នឹងមួយទេកន្លែងហ្នឹងមួយទេអត់មានចលនាអីទាំងអស់អត់មានចលនាអីទាំងអស់ស្ងប់ស្ងៀមអត់មានចលនាអីទាំងអស់ពួកបន្ទាប់ពីណាប៊ីទៅចាប់ដើមមានអ្នកងើបបះបោច្រើនណាំអញ្ចឹងភ្នំភ្នំពីរនោះគឺភ្នំនៅមក្កាឈ្មោះភ្នំអាប៊ីគូបៃសឈ្មោះភ្នំនោះឈ្មោះគេឲ្យឈ្មោះថាអាប៊ូគូបៃសនិងភ្នំនៅទល់មុខនោះមួយទៀតហើយនិងភ្នំមួយទៀតនៅមួយទៀតភ្នំពីរហ្នឹងគេថាប្រសិនបើចង់កលាត់ឲ្យប៉ុណ្ណឹងងប់ឲ្យអស់បណ្ដោយណាប្រសិនបើយើងវិញប្រកាសហ្នឹងឲ្យបាត់ខឹងមកប្រើសិនទៅអញខ្លាំងហើយចង់ខ្លាំងមួយអញហ៎អញ្ចឹងយើងក្នុងនាមជាអ្នកដែលផ្សព្វផ្សាយជាអ្នកដែលដាក់វ៉ាគឺយើងទៅរក្សាភាពស្ងប់ស្ងាត់ខែថាខន្តីសវរអត់ធ្មត់កុំឆេវឆាវកុំជាចាយើងត្រូវគិតពិចារណាឲ្យមែនទែនយើងត្រូវគិតពិចារណាឲ្យមែនទែនថាតើយើងធ្វើទៅនឹងវាមានផលប៉ះពាល់ឬក៏ផលរំខានអ្វីឬក៏អត់ជាងជើងចុះដល់ចំណុចមួយទៀតនេះគឺរឿងម៉ាឡាគុលជីវលយើងនិយាយម៉ាឡាអ៊ីកាត់មួយក្រុមទៀតម៉ាឡាអ៊ីកាត់មួយក្រុមទៀតគឺទទួលបន្ទុកថែរក្សាចាត់ចែងអ្វីដែលមាននៅក្នុងស្បូនស្ត្រីបាននេះថានៅក្នុងផ្ទៃពោះស្ត្រីនៅពេលដែលមានពណ៌ពេលដែលមានពណ៌អញ្ចឹងមានម្លាកាត់មកក្រុមនៅមើលខុសត្រូវរឿងហ្នឹងនៅមើលខុសត្រូវរឿងហ្នឹងព្រោះតាមបញ្ជាក់រឿងនេះគឺហាឌីសអានាស់ប៊ីនម៉ាលិករ៉ាឌីយ៉ាឡោះអានហ៊ូបានបញ្ជាក់ថានប៊ីសុលឡាហ៍សាឡាមបានមានប្រសាសន៍ថាអ៊ីនណាឡោះអាស់ហ្សាវ៉ាយ៉ាលវកកាឡាប៊ីររ៉ហ៊ីមីម៉ាឡាកានយ៉ាកូលូយ៉ារ៉ាប់នុតហ្វាតុនយ៉ារ៉ាប់អាឡាកោះយ៉ារ៉ាប់មុតហ្ហហ្វៃដាអារ៉ាដអាយ៉ាកឌីយ៉ាខលកហ៊ូកោឡាអាឌកុរុនអាំអ៊ុនសាشقي ام سعيد فما الرزق والاجل فيكتب في بطن امه ជាងនេះគឺជារវាយរបស់អ៊ីម៉ាំប៊ូខារីនិងមូស្លីមបានន័យថាពិតប្រកបណាស់អល់ឡោះបានចាត់មឡាយកាត់មួយរូបទទួលខុសត្រូវខាងថែរក្សាចាត់ចែងស្បូននៅក្នុងស្បូនស្ត្រីនឹងបានទីរូបដែលនៅក្នុងស្បូននៅក្នុងពោះស្ត្រីនឹងមឡាយកាត់នោះសួរថាអោម្ចាស់របស់ខ្ញុំបានសុំពីម្ចាស់ហ្នឹងឲ្យបានខ្លាយទៅជានុតហ្វាណុតហ្វាគឺអាកំណោកំណត់ទឹកដំបូងណាកំណត់ទឹកម៉ានីដំបូងដែលនោះដើម្បីបង្កទៅជាដំឈាមណា
ទឹកដំបងអានេះដំបងនេះហៅមនុស្សហ្វាបន្ទាប់មកអស់ម្ចាស់របស់ខ្ញុំក៏បានខ្លាយទៅជាអាឡកោះហើយដូចជាដុំឈាមដុំឈាមហើយម្លាកាត់នោះទៀតអោហើយយ៉ាអល់ឡោះយ៉ារ៉ាប់បានខ្លាយទៅជាដុំសាច់ហើយដល់ពេលអល់ឡោះចង់បំពេញនៅកំណើតម្លាកាត់សួរថាបើចង់ពេញឲ្យមានរូបរាងបញ្ចូលដល់ពេលរយៈដល់ពេលត្រូវបញ្ចូលរស់ចូលទៅក្នុងនឹងហើយអញ្ចឹងម្លាកាត់នោះសួរថាតើជាភេទប្រុសឬភេទស្រីម្លាកាត់នោះក៏អត់ដឹងដែរប្រុសស្រីតាមអល់ឡោះបានបញ្ជាមកតាមទាំងទៅហើយជាអ្នកដែលទទួលបាននៅអពមង្គលឬក៏សុភមង្គលអពមង្គលគឺជាអ្នកដែលគ្មានអ៊ីម៉ានសុភមង្គលគឺជាអ្នកដែលមានអ៊ីម៉ានយីមែនអាសុភមង្គលដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិហោហៀអីខ្លាយទៅជាអុកញ៉ាមហាសេដ្ឋីអរេគឺតែទៅនឹងអ៊ីម៉ាននឹងគ្មានអ៊ីម៉ានតាលៀបសការៈរបស់គេយ៉ាងដូចម្លេចដែរបានរីស្គីគេហ្នឹងយ៉ាងម៉េចបានកម្រិតណាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចចាប់ដំកត់ត្រាចាប់ដំកត់ត្រាខែកដកដាត់ហ្នឹងណាចាប់ដំកត់ត្រាជឹងម្លាយកាត់ដឹងតែមកវែកទេកាត់អត់ដឹងទាំងអស់ទេអត់ដឹងទាំងអស់ទេអាយុរបស់គេហ្នឹងបានប្រមាណដែរគឺកត់ត្រាទាំងអស់ជឹងម្លាយកាត់ហ្នឹងគឺកត់ចាំកត់ត្រាទាំងអស់នេះត្រូវបានកត់ត្រាតាំងពីនៅក្នុងផ្ទៃម្ដាយរបស់គេបានត្រូវអឡោះត្រូវបានកត់ត្រាទាំងអស់ត្រូវបានកត់ត្រាទាំងអស់ហើយយើងដល់ម៉ោងហើយចិត្តទេអញ្ចឹងយើងឥឡូវយើងសម្រាប់ប៉ុណ្្នឹងសិនចុះអ៊ីនសាអល់ឡោះចាំស្អែកយើងតទៀតអ៊ីនសាអល់ឡោះយើងប្រយើងថ្ងៃច័ន្ទថ្ងៃអង្គារយ៉ាយើងនេះយើងថ្ងៃច័ន្ទថ្ងៃអង្គារអញ្ចឹងយើងស្រាយទៅមិនសិនចុះអឺហើយសល្លឡោះអាឡៃនប៊ីណាមូហាម៉ាត់វ៉ាអាឡាអាលីហ៊ីវ៉ាសហាប៊ីអ៊ីចម៉ៃនសុបហានកឡោហ៊ុមមុបហាំឌីកាអាស្ហាដូអាឡាអ៊ីឡាហ៊ីអ៊ីឡាអ៊ីនអាស្តាហ្វូរុកាវ៉ាទូបូ